Najis. Pengen banget, emang lu siapa keloin? Kasian banget Bintang Fadilah, coba lihat. Aku nabrak-nabrak. Siapa sih nomornya? Nomornya dia tuh. Liatin nomornya nanti copot. Ayo Chan, kita iring ulur Chan. Biar apa? Lo lagi bung tangan empuk. Dadah. Hai, dadah. Ayo, Nah. Ayo, mau gantian nggak? Pak. Kan sampai suruh ikut MPR. Iya. Ya begitulah kerjaannya. Eh, buru-buru banget. Enggak. Hah? Apaan? Lempeng buat apaan? Dari mas. Buka doi. Gusti apaan sih Gusti, ntar copot nomornya. Gusti, jangan kenapa ribet pak. Oh, Eh, ntar nomornya copot, Ti. Dia batu gua bilangin. Kenapa nggak di staples ah? Jatuh deh. Sini dong, Fer. Hah?